Әзірі Лихуаның тәліпі бұйтша. Йоқырды біз Лихия сөздіген немі дедік, Америка Сауды Министерлігінің Министері, Муницинның қабірді көдік, Лиха Джунгоның мауын вәзірі, Лиха Америка Джунго Сауды сәпестеді, Джунго тарапның сөхбет вәкелі Лиха кечіктірсіңіз, Президент Трамп. 10 айның бірінші күні бізге өз қатыр қылсыңыз дегендек болсы керек. Шөне олан кечіктірілді азыр, Президент Трамп мақыл деді, Твиттерде қалдырып, 10 айның бірінші күнді, 10 айның 15 күнді кечіктірді. Бұяда Қытай тілдікі Чин Чио деген сөз, ялворды дейсім болуду, илтимас қылды дейсім болуду, тәләп қылды дейсім болуду, жүмлер айының, жүмлерді немі тәләп қылса, шо бұйынша тәржім қылса болуды бұл. Дуви торбитті соғы-соғы болсын. Бажы әліш, яналы бажы әліш болуды. Президент Трамп Лихоның екайлері бұйыз ішкіліп, өрмісі болатты. Дуви торбитті Қытайның өзден торбиті ға. 9 айның 13 күндік, өзден торбиті илан қыға ішкеріз кәп. Бұл жансын жайның торбиті де берілі батылы. Президент Трамп 9 айның 11 күні бажы әлішті кечіктірі кәлікіміз, Джунгоның мауын вәзірі Лихоның үлтимасы бұйыты болды дейді. Әнді бейді Президент Трамптың үшіндақты кәлігіне жансын жай әйті батылы. Зады Лихо үлтимас қылды ме? Йоқ, бір нәрісі дегілі болмайды. Америка Джунго сауда әптістің әр қыл деталларыны, сауда сөхбетінің кешіріңі, әр қыл деталларыны Америка бір-бірлеп ашқарыла батылы. Джунго тарап болсы, яки итрап қылмай батылы, яки инкар қылмай батылы. Герчі ерім ай кечіктірішні мауын вәзір Лихо үлтимас қылды дейілгенді ме? Бәлкі үлтимас қылған мәзмұнларының әмісі шола әмәс, шолам әмәс болышы мүмкен. Бұны дуи торбезі дәу атылы. 9 айның 12 күн жансынге ютып. Бұл қатым Лихо яны мәркезінің айынын іпітіп, Америкаға тілпін бәді ме? Күнділік мұйым ішті. Президент Трамп Ши Цзиньпин тәләп қылған 100 хатырыны толық еткізіп бәрді. Әмді Джунго иқтисадының бахары аяқлашты. Мың жыл хопа. 9 айның 12 күні кешіріңіз. 9 айның 12 күні неме дейді? Президент Трамп Ши Цзиньпин тәләп қылған 100 хатыры. Яғни 10 айның 1 күні 100 хатыры қылсыңыз. Біз байрамын өткізіп алсақ дегендік. Шындақ ілтимас қылған екен, Президент Трамп бұныңға өз хатырын еткізіп бәдейді. Әмді Джунго иқтисадының бахары аяқлашты. Бұны мың жыл хопа айтады. Демек, біз башта неміз жоқ, иқтисади әхвалының конкурент тараптарын білмейміз. Арлықта бір лексия сөз дегенде 80 миллион адам Джунгода ішсіз қалды шу халет келдейді. 3 чоң өй имарет, өй мүлікшілік тижаретшілерінің қандай қалғы қағалықыны сөзілдік. Иқтисади әхвалыны сөзілдік. Азыр әнді бұл қысқа қабарларымызды әмісі иқтисадқа мұнасибетлік кепле. Тегітектің айтқанды өрметлік өтендаш, бүген Джунго хүкіметінің бұл шап кеткелігі. Өздің бұйын бұрынғы хуй пәйлі өзгерткелігі иқтисадқа мұнасибетлік болса, демек Америка, Джунго отырысыз, жүмшаш, үзбәді, сөхбет оның жайды өткізісі, оның давамы қандақ болады. Дәл шу вақты Шанган мәселесі, ұйғыр мәселесі Америка Дәулет Мәжілісі көтеріліп отырығы чықты. Бұланың вақыт тәртібінде айтқанды, Джунгола бұл іште, Джунголықла бұл іште қабарсыз әмәд. Шындақ дейлі, біз шыңа мұшы мұнасиветті, рейс Ши Цзиньпин әпәнді, Шинжандығы бас түрішіні тоқтыстың. Әр қандақ әхвал асылды, әнді сіз Шинжандығы бас түрішіні тоқтыстыға вақыт келді. Аллы қашан кәген еді. Лекен сіз яна ұзап кеттіңіз, рейс Ши Цзиньпин, біз Америка Джунго мұнасиветінің яқшылын ішіне үміт қылымыз. Отырды ке жиддиліктің пәсі ішіне үміт қылымыз. Мәсілләні диалог үлі әл қылышыне. Бәлкі Джунго халқым үміт қылыды, Америка халқы әм үміт қылыды. Тибет бізді әвә Шанган ұйғырлам үміт қылымыз. Рейс Ши Цзиньпин үрімчеді ке бас тұрышыне. Болып мұл, мәктәп мұдири, ташпылат тиіп ке қайты жаза бердіған ішіне тоқтышыңызды үміт қылымыз. Рейс Ши Цзиньпин.